cómo gritan los desmadrosos, 1, 2, 3. ¿Cómo dice? No te son una flor puedes hablar sin tener que ir tu voz, utilizando el corazón. Amigos anchos, escúchame, no todo viene por cualquier camino de los pies. Hay un mundo por descubrir y una vida que arrancar de locos del río final. Algo que siempre despertar. ¡Sáltalo, sáltalo, sáltalo! Si tú piensas que me ha roto la maceta, A ver, ¿te la sabes? Cántala, güey, a ver. Vamos a cantarla todos, es un tema muy popular, pero quiero que se escuche hasta el centro de Cuautla y hasta la otra fiesta que está aquí adelante, ¿sale? Así es que vamos a cantarla todos, suena y dice... si tú piensas que me ha roto la maceta, ¡Fuerte! no te preocupes. ¿Cómo dice? Ya me